Iti napalabas, saan ang maawatan ni Isagani ti riknana iti panagkita na kan ni Rebecca. Kastaunay ti panangdayaw ti balasang iti penting da ito'y ngayon salip na. Idi makasangpet, kastaunay ti ragsak ni Nana Barbara anang kablaaw kan Isagani. Ad-adapay ti ragsak ni Mildred, iti panangabak ti penting ti kaayan-ayat na. Nagpakada ni Jeremy kan ni Rebecca nga agbakasyon da kano kan ni Mamang na edi Amerika. Nariribukan ni Isagani, edi saan na amaawagan ni Mildred. Uray ni Jeremy, saan na ang nakasarita. Ita papagayam, adto iti tuloy ti makalawas apakasaritaan a napauluan. Nayurit iti puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments. Agyaman tanawagan kamatlangan, Mildred. May liwak lao na yan. Isagani. Agsangsangit ka? Pakawanan na ko ba? Anya tikat mo asawan? Saan ka amawatan? Awan na mo kabasol mo. Ada. Nakadagdagan. Nadigita ka dyan na itong baldigari. Tanasawa. Apay nga italang ipudnom kanyak data. Mas daw nga minimuma. No apay nabayagan, asaan ta nagsarita. Kaputay ahiteng ka, kanagtalagaking ka. Ayatan ka muna, Isagani. Naruko pa. Nasulisog ang kini-Alfon. Anya. At adda ka din nga iso tinayat mo. Iso pinilim, apakiasawaan. Pagnang ni Alfon, nasingpan, nalailo ka niya. At adapi natin ti patigban, ti pamilya, ti pitiki ti puso. No kasta, awan rumbang apagsangitam. Nakigtutak iti da ito'y anamak. Ngamawan mabalin ko. Sapay la kumatan ragsak ka iti din nana. Sumagmamanon nga aldaw mapalpaliw ko. Ad-adamot na dito'y turod ti ayan mo. Saan ka mat ngagpimpinta? Mama. Saan mo ka di anadlaw ti asidag ko kan ka? Di mo may sina ti panagkita mi ti tao. Hindi ka pampanaw ni Mildred. Pugpugtuak no sa dino apasat ti Hawaii. Ket tinalawa ataw. Tinamagsina ka da kami, Mama. Kaslada kayat mo asawan iti dayta Isagani. Santon ngagsubli, Mildred. Napukaw kan. Ada ka din sa bali, akayan ayat na? Nakiasawan. Saan na tinungpal tinagtulagan niyo? Ay ayatek ni Mildred, Mama. Nasaktanak lang na. Kasla mapispisi ti pusok. Mawatak ti marikrik nam. Kasla agasawa kayo din ka ni Mildred. Kitam lang agpaiso ti gasat. No pe kasta. Saan ko akagora?
Karbengan natin mang sapol, iti nasaysaya at ngam siya. Lumapanin ako ba? Diya kaya tababo ni Isagani anak kay asawa ko. Diya kaya napangnamnamahan. Dandanitan ni Alpon. Sapay ko ba? Saan na amadlawan nagsagsangit ako? Uray kas kasano. Diya kaya na masakitan. Hello, Isagani. Oh, Jeremy. Saan na kadimot lang ang makasinga? Sa anak pa rin mo dito kwarto. Nakaidak pa lang. Itay pa yan nakasango kay canvas. Awan ti amok ngay pinta. At adakala problema. Anya ka di Jay? Nakasagana ka dumngag. Asino pa iti agsinaranay no saan adataan na singid nga gayam? Kumusta kayo gayaman kini Mildred? Dahil tatinaragsa na problema. Awanan ni Mildred. Nakiasawan, Jeremy. Saan na anatong pal tinagtulagan niyo? Makipagreknaak. Ngam, saan ka amaawanan itinamnama? Amok nga adda na ikari aparakin ka. Mabsog kan sama ta namang kitkita kanyak, Jeremy. Rebecca, nakapinpintas ka. Sa anak ama uma, amang buybuyakin ka. Numabalin la ko ma. Akanayon nga adda ka iti abay ko. Kat saan kan ama pukaw, iti imatang ko. Kat no itaman laangin nga kita ta. Hindi ka awagan. Saan nagsapay na malagip? Pasensyakan. Kagap-gapok la iti doktor idilawas na. Ha? Apay nga italangay bagam kanyak. Diyak kaya't amadanagan ka, Rebecca. Empatigmaan ti doktor. Akasapulan ng agbakasyonak pailaang. Kat planok ti agawid iti probinsya. Sa bagay, naimbag iti ta presko ti hangin. Kaya't ko akakuyog ka, Rebecca. Numabalin. Agbakasyon ka iti trabaho. Girl, I need you. I need your love. Adda kayo matlagayam kan Rebecca iti sango ti balaymi. Imawag ka pa ilaang mit. Kaya't nakalang asutilin ti gayem mo, Isagani. Anya ti makunam kini Isagani, Rebecca? Ha? Saan na matalang at ti broken hearted, anya? Broken hearted? Anya ti kaya't asawa ni Jeremy, Isagani. Ay, pud na timbaga ni Jeremy. Awan kaming kini Mildred. Nakiasawan. Makapagreknaat. Di mo't nagkinari kayo. Amo matanti ka rin. Kaaduan na saan ang matungtungpal. Si Kamot, Jeremy,
Imbis makipag-break na kay tigayam mo, so tilampay lang. Kaya't ko lang aray awan. Makita mo't tilangan ni Isagani. Malmalday. Awan mo't maramidak. No di mga awat iti kinapod no. Mabit lang. Nakasaritak ni Mildred iti telepono. Angam, kaslawan malagip ko na ibagana nga da sa bani akaayan-ayat na ijaway. Siyempre, nung naibaganakin ka, sika kumatiam muna anak amo. Nina na barbaragayam. Ada tilikot ti balay, Jeremy. Rebecca, mabalin panawan ka pa ilang dito'y balay da Isagani. Adalang papanan mi. Nakaragrag sa kay tayo nagsasarita tayo kada Rebecca iti balay. Itatadatan dito igiti baybay. San ka na matimtimak? Isagani, nalawa unay ti tao. Awan talaga nalawa. Narigat abala siwan. Akas iti kinarigat ti agpakada. Ne. Si kamot tanti nakasirseryoso, Jeremy. Ada kayat ko adamagan kin ka, Isagani. Kalpasan anak kay asawa ni Mildred. Awan ka din ti plano mga agayat pa'y. Saan ka kumapaibalod iti napalabas mo, Isagani? Ado tinapinpintas agundaway para kin ka. Naikari asaan kayo ang nagkatuluyan kini Mildred. Taadda na ikari aparakin ka. Rinik na launay ni Isagani ti panagsinada ka ni Mildred. Aging gaita, saan na pa'y amay pasnag ti agpinta? Ngam itay nagsarita kami. Saan matamadlaw analiday ni Isagani? Saan na lang at kayat ngay padlaw? Anyamot nga mina ni Mildred. Awagak tuman kit de, barang kayat nakakasarita. Uray pa'y nga takasaritam. Awanan ti mabalin tayo. Unmat kit di ngagpaiso nana. Ang mga no, saan nakpay kit di akaya tagayam. Saan mat nga ta? Awan matibasol mo ka ni Mildred? Malaksid no mabain. Gapo iti inaramid na ka ni Isagani. Nuam mo lang man ni Jeremy. Apay ang nakarik na kiti panagayat kini Rebecca. Kat kaayan-ayat lang rodan din nasingada kayam ko. Sana rumang tayo mariklik na ka. Oh, naunag man ang ti pampanunutan, Isagani. Mama. Saan ka kadipay na kay liw-liwag? Saan yun ng ipalpalagip dita? Adan bukod na biyag. Inaklon kon asaan kami anay karit itong kalmaysa. No saan ko nagbalin anarukop? Mama, ada pagkapsutan tunggal tao. Naimbaglakit din ta nagbakasyon dagiti agayan ayat. Uray kaskas ano? Adam ang liwliwakan ka. Diyak nga ron naman ngagbakasyon man ni Jeremy. Ken, kinakuyog na ba'y tikain ahit na. Baso ko ti amin. Mapaya sana mamati ni Alfon kaniya. Ni Rebecca, awawagan na. Hello? Mildred,
Agyaman ang kasi ng batang tiyawag ko. Timuyog akin ni Jeremy ang nagbakasyon dito yung lugar niyo. Nasaya at launay kaya. Amok, nakasarita na kayo ni Sagani. Inawagan ka. Kas may sagayam. Agyaman na, pasan na nga usikat. Basol ko ti amin, Rebecca. Apay, nagsangit ka. Saan ka di rumbangan naragsak ka? Makanaya namang nagbuti pa nagsaibag ko, Rebecca. Awan sa man makatulong kanya. Kahit sapay ko, ma. Saan ang makadanan kini Isagani dahil ako nagsarita ta. Awan mo tlatar aramidak. Di may kakumalangan dito balay. At dala ko makahit kung akit dawin kin kay Sagani. Mabaling nga ipashare mo ni Rebecca. Anya? Tapay. At ang amin na patagapapanak. Kasi mo't lumabati dito'y balay ngagmay maysa. Kaya't ko nakalalagip ti pa nagbakasyon na dito'y lugar tayo. Sige. Saan ka lang agsilos? Apay, kursunadam ni Rebecca. At napanggap mo ang mga agaw kanya. Ay, awan, sika talaga. Aggayam ta. Patkanak ko ma. Sige, no day talaan. Awan problema. Girl, I need you. I need your love. Talaga napimpintas ta playa dagiti baybayo dito Ilocos si Sagani. Naimbaglangan tayong kuyog nak ni Jeremy iti panagbakasyon na. Rebecca, awan ka di pa'y panggap yung nagkasal ni Jeremy? Anya ka din dita salsaludsudom kanya kay Sagani. Saan mi pa nagsarsaritaan dayta? Naragsak kami iti ayan-ayat mi. Uray da kami kin Mildred. Di san pa'y anapan yaway. Awan di san mi anak kinaawatan. Nasingad kayo kanong aggayam kini Mildred. Sakbe anagayan ayat kayo. Malaglagip mo ka di pa'y? Gaga ngay malagip ko. Sa nakaskarina ang malipatan. Ay ayatam ka di pa'y laan? Day tatijak masungbatan. Ngamrobeng ka di pa'y nga etak. At nasawa na. Ay, Rebecca, agmerinda tapay. Nagadungaminan abinalon mo. Duwata lang, mat. Ang kayat ko dagiti prutas. Agran ka iti makmakan iti probinsya. Naimbag ta nagbakasyon kayo. Awan ka diti na ibagbaga ni Jeremy? Apay, anya da jay. Imbalakad ti doktor na ngagbakasyon pa'y laang diti probinsya. Tapno makalang ab iti presko hangin. Adda ka di sakit ni Jeremy. Kasapulan na lang nga ginana. Nabambanog nga taon na iti trabaho na. Sa amumatan, naisam iti sports ni Jeremy. Nautot na kiti sugat ko agapuanan ti panangkabkabil manin ni halpot kanya. Nasasampay ti puso.
Agbabawi ang launay di pa nakasawak iti Alfon. Awan sinpina ti kinambisyosa. Kat linipat ko tinagkinarihan mi kinisagani. Di tingatan tinusak. Kano ngagpatingan iti pa nagsagsagabak. Lumok mo hagaklakit din, no kanayon ang mga anak diti balayo na Barbara. Agkakaimas dagiti paspasango yung kanyak. Basa pula sa nga ilyenda ka malasang ko. Kababain ka ni Jeremy. Wan nga ron, ipagpabalay ko latan ta di nakmat masango ni Jeremy. Insukat naksamot kan. Ay, nasing patigayim ko. Oh, datoy. Ramanam datoy linuto ka sweet and sour. Dahito ti paborito ka putahe. Ramanak man nga agpaiso. Data. Naimas. Nalaing kagayam nga agluto ay sagani. Dahito ti pangatiwam kin ni Jeremy. Ita na sarding ko ti panagpintak. Adda panawin ko ngagluto kadag iti paborito aputahe. Kunak no saan na kun amalagip pa'y Jeremy. O di ka pa'y lang dimtang itay. Intulod na kuman ni sagani. Awan mo't problema no itulod na kan isagani. Binilin ko mat asaan nakaabaybayan. Kasta unay nga rod apan nga si kaso na kanyak. Naragsak ka kadimot laang iti panagpasyaryo kin isagani. Wan, naragsak ka kasarsarita. San amadlawan na liday, gapo iti panakiasawa ni Mildred. Apay ko mangamin adadaalan na ti panawon na iti dayi a babae. Nukas pangarigan laang. Di mo nga takabaalang nga ibaw ing tiriknam kini isagani. Jeremy? Nakigtot ka itim bagak ah. Sika, nanyala ditan tiyang angaw mo. Hangam naawan ka kumakit. Agaram ni isagani. O anya. Sika lagit din ti may mayat. Sikantong mat ngamin. Nanyala ditan tiyang angaw mo kanyak, Jeremy. Nadlaw ko naragsak ti panagsarsarita yo ka ni Rebecca. Nakadagdag kat kapaykan ko na. Amangan no niya ti pagtungpalan ti kinasingad yo. Mama, saan kay kumangag panunot iti sabali? Napintas ni Rebecca. Nasingpat. Madlaw ko ana si dagtirik nanakan ka. Masapol nga ramidin tayo amin nakabalaan tayo. Ang naragsak ti panagbakasyon da kan Jeremy, Mama. Basta tilaglagi pam. Panunutam ko mati panaggayam yo ka ni Jeremy. Sige, Mama. Panawan ka pa'y nga ron. Wan, Mama. Namoy la ko, Ma. Ngam sa narumbang da ito amaritrik na. Ha? Umawawag ni Mildred. Nadlaw ko ang naragsak ti panagsarsarita yo ka ni Rebecca. Nakadagdag kat kapaykan ko ana. Amang no niya ti pagtungpalan ti kinasingad yo. Mama, saan kay kumangag panunot iti sabali? Napintas ni Rebecca. Nasingpat pa eh. Madlaw ko ana asidag tirik nanakan ka. Masapol nga ramidin tayo amin nakabalan tayo. Ang naragsak ti panagbakasyon da kan Jeremy, Mama. Basta tilaglagi pam.
panunutam ti panaggayam yo ka ni Jeremy. Wan, mama. O sige, panawan ka pa'y. Wan, mama. No amoy la ka, ma. Yung sa narumbang da ito yung marikrik na. Ha? Ni Mildred. Umawawag. Ang pa'y nga tanginawakan na. Hello, Mildred? Isagani. Pagawanin ako ba? Basol ko ti amin. Napakawan kan. Libatin tan tinapasamak. Ang bababawi nagpintutak iti nagbali na panggandang ko. Naranggas ni Alfon kaniya. Apay, anya ti sanyo apagin kinawatan. Adda ka di pa kay naiga? Amo na ti may panggapkan ka. Atapan na si kapay lang di ayata. Banag asa na rumbang, Mildred. Pasi kapito ti makikita na kanyang kisagani. Basit lang aba na gani ni pagkinawatan. Dangran na kon. Makipagrik na kiti panagsagagabam iti din na ti asawam. Ngam ituloy mo nga iparik na ti panangipatag mo kingkwana. Sabay ko na. Tagbalbali umot lang. Nasaysaya at lakuman at tinawagan ni Isagani. Nagbalinak lang nga nakapimpiman iti imatang na. Sanak siguron ngayayatan. Numabalil ako mga diborsyo ni Alfon. Tapno na kami matlang tagkatuluyan. Pinangtaanak ni Alfon. Inong tanak na kitinatakal ko. Isuda pa ikitin din nagpalag kanyak. Ganyak magkisinsina kini Alfon. Sandak man lang nga mo ngay sakit. Jaklakit din nagbindot iti nagdengga ni Sagani. Ni Mildred ti kinasarita iti cellphone mo saan ka di? Wan, mama. Naranggas ka no ti asawa na. Kanayon na adangran. Kaasimot ni Mildred. Di mo ibaga malunag tirik nam kenkwana. Orekas ka sana. Nagbalin ang napatig ni Mildred kanyak, mama. No dangdangran ti asawa na. Apay nga agan-ano sa makidan na pailaan. Mabalin naman ti makisina. Idiborsyo na. Mabalin niyo ti agsinublihan. Mama. Anya ti aramidam no kas pangarigan. Saan ko masungbatan dahi ta sa lutsod yung kanyak? Gapo ka di ka ni Rebecca? Mama. Sumbre ka ko ni ti kwartok. Rabin. Maturog na yan. Mabalin mat ngagpaiso ngagsinublan da Isagani ken Mildred. No, idiborsyon na ti asawa na, Nana Barbara. Tiningiting ko tirik na ni Isagani, Rebecca. Ngam, kasla saan matan nga interesado. Amangan no adamatan sa baling ipitpitik ti puso na. Jaklam mo. Ngam na makita na ni Mildred. Saan to nga tangag sublit ti karirik nana? Wan gayam, ni Jeremy. Nasapa rin mo, Nana.
Diyan ka muna niya tes asikaswan na. Amangan no saan pa yan adlaw ni Isagani ti kaandam. Mabit lang agtuktukak iti kwarto na. Ala, amangan na makasingakan ko na, Nana Barbara. San abale? Tada kayo mata kasarsarita? Kunak manod na panam. Nasapa ka kanong matarimor. Mabit lang ang nalpas ko. Ada ka di pa ilang ni Rebecca yung balayo? Uwan ngam nagkuyog dakin mama. Napanda di talon. Napanda nakipagbura si tinateng. Nasingad din sa una yan kini Nana Barbara. Jeremy. Ada na ibaga ni Rebecca no apay nagbakasyon ka diti lugar mi. Ada ka din nadagsan na sakit ma? Langak ka diti ada na dagsan na sakit na, Isagani. Kasapulak lang ti inana. Madlaw ko ngamin analosyaw tilangam. Malagip ko idubing dabay. Managsakit ka. Talaga nakapsot si resistensya. Ngam awan na dagsan na sakit ko. Girl, I need you. I need your love. Dagito'y tulakit diti ka ililiw ko dito'y probinsya. Inton makasubli kamen kini Rebecca ay Manila. Kaano ka diti panagsubliyo? Jakman amo kini Jeremy Sagani. Kaslawan mo tan panggap na agsubli di syudad. Katsi ka Rebecca. Nukas pangarigan. Saan mo ka di akayat ti agnaad dito'y probinsya? Tsaka mo? Narwa mi ti biyagi di syudad. Mabalin bakasyon lang dito yung probinsya. Saan ka di ano ibaga ni Jeremy kan kay Sagani? Ijemin ka naman nagubingat. Angam di makalaki di syudad. Itala nga mamuag na ita. Kasano, di kamat nga minagdamdamag. Ay, agsarsarita kayo pailang ka ni Rebecca ay Sagani. Adda nakitak nga karkarem nga umang. Inakman kiti agpidot. Jeremy. Sakit ti ulo. Jakon kabalan. Matayak lakuman. Diyos ko. Apay asyak pailaang ti kinaptanda ito'y asakit. Diyak kaya amalidayan ni Rebecca. Intuntumtang ti panawan. Tiagas ko. Ang mga makadlaw da Isagani kan Rebecca. Diyak mo. No aging ka iti kaano. Na may limit ko iti kaya na ayat ko ti sagsagabaak asakit. Nabati ni Isagani ti cellphone na. Iso asyak ti nakasungbat iti awag mo, Mildred. Nabanan ka din Isagani, Nana Barbara. Napanda nagpipiknik ka na Jeremy kan Rebecca.
Saan na ka diyan ay baga day taidikan ka? Saan mat, Nana? Nana, kagurat ka di? Balasang ko. Noon niya man tinapasama kay tinapalabas. Lipatemon. Kat, kumusta kayon iti asawam? Ada iti ospital ni Alfon, Nana. Nadisgrasya ka po iti panakapartag na. Sumublatak tong agbantayin ton bigat. Rabi imiita dito Hawaii. Ala, kat bareng day ti pagnakman nan. Sige, Nana. Maturog akon. Sige, iha. Bye. Ti pagimbagan na kiti ka ni Mildred. Sana nakalipat. Narigat mat no goraak iti saan da pa nagkatuluyan ka ni Isagani. Jeremy, inyidam mo tatagosan dita sofa. Labnabsog ka pa lang, iti pa nagpiknik tayo. Nabanugak ngamin. Nagalo ngamin ti nagpiknikan tayo. Nasakit ti ulok. Ay, nagpudot mo't ngamin ijaigid ti baypay. Enjoy, saan ka di? Tinasayat, umay ka. Ilotag na hulom, tapno mabang aran ka. Ijay ko mapailang cottage nga pailot ko ti ulok. Amangan no agsilos ni Isagani. Huh? Agselos ko nam, Jeremy? Apay ko mga agselos. Agsilos kun kunak ngaminan. Umapal kunak kuma. Okay. Nasakit ka di pa ilang ti ulom? Saanan? Kasapulak ti inana. Sumrug akon iti kwartok. Girl, I need you. I need your love. Yak nadlawan na ibatik ti silpon ko amay sama. Naragsak mat ngamin ti panagsasarita mi kada Jeremy kan Rebecca. Imawag ni Mildred. Kapilita na sinong batak. Apay nga maawag pa'y laeng. Numadugtalan ti asawa na. Kabilin nan tumanin. Sadista kan naimon ti asawa na. Na-ospital ka no ti asawa na. Nadisgrasya ga po iti pan nakabartek na. Kat, kumusta nga rin ti panagsarita yo? Nasaya at mat. Di maawatak ka ni Mildred. Oray saan kayo ang nagkatuluyan. Kaya't na nasaya at lata ti panakilangan ko kan kuana. Wan, saan tayo nga gimulay ti gura kan kuana? Kan, lipatin tayong tinapasamak iti napalabas. Naispalan ni Alfon, Rebecca. Nakapsot pa ilaang. Doon ti sugat na. Kas kumaita, maturog pa nan. Sayang, tanabati ni Sagani ti cellphone na. Nakasaritam ko ma. Nasaya at mat ang nakasaritak ni Nana Barbara. Diyak kaya't ang makagura kanya. Gapu iti bidot ang naaramidak. Kumusta ti pa nagpiknik yo? Naragsak. Di Sagani ti masansan akakuykuyog kung hagpasyan. Anya? Apa ni Jeremy? Ay, ado ka no ti asikaswan na kabayatan ti kadami ti probinsya. Mailiw akong di ta lugar tayo.
Sa anak mo't na makabakasyon. Adan do na tagundaway. Hangam na saysayat ko man na makapasyar ka dito tapno makapagkikita tayo. Sige nga Rudan, Rebecca. Bye. Rumbang ka ting akselo saka. Agayan ayat na Jeremy ken Rebecca. Kan adan asawak. Nasayad man ta nakapanunot ka man ng agpinta. Makasinga aksamat. Sana bali, awan problema. Ni kayong Jeremy. Adamanan na panan na. Hmm? Di na kunay masangsang. Agpaspasog nudak tayo no tadtuman. Naimbaglangan ha. Tada kayo kininana Barbara kasarsarita. Di, agpasyar tayo, ijay turod inton madamdama. Napudot pa lang. Uy, adapay lagayam dito paintings mo. Ha? Talaga saan mo akayat nga ilakwan niya? Isagot mo nga tako makin ni Mildred. Uray iti agayan ayat kami pa lang. Awan planok nga sagot dayto kingkwana. Sikat ikait ko pang isagutan iti daytoy. Ah? Apay asya, isa gani. Mariknak ngagkapsutak manan. Masapula makasaritak ni Mildred. At data, agringan ti cellphone na. Sapay ko matasong batan na. Hello, Jeremy? Apay niya nawagan, nak? Anya ti ibagam? Kumusta ti asawam? Adapay lang iti ospital. Grabe ti pa nakadisgrasya na. Nagado asugat na. Apay ka di? Nadamag ko akayat mo kanong e-divorce. Kalpasan na. Agsubli ka dito'y Pilipinas. Tapno, da kayo matlang kiniisagani ti agkatuluyan. Ha? Kalpasan ti pa nakadisgrasya ti asawam. Ituloy mo ka di pailaang ti panggap mo. Maawatan, no apay adamdamagan dahi ta kanya. Amom anasingad kaming agayam kinisagani. Wen, Jeremy, amok. Saan na nanaskan nga ibagampay dahi ta kanya? Masiknanak launay iti gayam ko. Nasaktanak idinaamuak anak ikasarkan. Awan ti sabali at tartarigagayak nusan at ipagkaragsakan na. Anya talaga ti kayat mo nga ibaga? Saan mo kuman ariribukan ni isagani? Palubusan mo nga agragsak iti sidong. Ti sabali a babae. Nuan niya ti pagragsakan na. Saan ko apawilan? Pangasim. Saan mo kumangat at ariribukan ti panunod ko? Ti ulok. Jeremy! Anya ti mapaspasamakin ka? Nakasaksakit ti ulok. Yakon kabaalan. Matayak lakuman.
Itay pa nga data dito eh. Kaya, saan ka matimtimak? Kasla sa anak pala nga mamati sa gani. Apa yung syakti kayat mo apang isagutan iti paintings? Rebecca, pakawan na ko ma. Apay? Yakmata mo, no kasano ang mapakawanak ni Jeremy. Kastaw na yung panagtipayog. Saan kumarumbang na ito eh? Gaputa kayan ayat na kanigayam ko. Hindi ako may limod na iti marikrek na. Pagkayatak king ka, Rebecca. Rebecca, isa gani. Oh, ni mama. Agdardar sa ngagturong dito eh. Rebecca, masapol nga agawid ka ni Jeremy. Nana Barbara? Apay, anya tinapasamak ki ni Jeremy. Uwan ngagpayso, mama. Imay ni Mang Paing nga ulitag na. Intaray da kano iti ospital. Tapay ka no? Nangag kano ni Mang Paing ti panagas-asog ni Jeremy iti kwarto na. Idi mapandakitaan. Awan puot na. Kan kasla saanan nga umangangas. Saan? Umekan, Rebecca. Itulod kayo ospital. Kahit ko amamuhan no anya at talaga tinapasamak itigayam ko. Diyak maulpot tiriknak. Ay tagpailang ni Sagani. Ngamit agdama ka sa saan ni Alfon. Makonsensya. Ngamit adaak pakariribukak. Apay akas jay timbangan ni Jeremy kanya. Sa itayan na kilaat ang agasong. Saan na naidip di cellphone na. Kat nangag ko ang agas-asong ano sakit ti ulo. Jeremy, masyan ka kumakasyak. Agringkan. Anya nga tangag pa iso tinapasamak keng kuana. Kung na dagiti doktor anang taming keng kuana. Adalan da kanupay, ti kasasad na. Kasano no sana makapo. Saan mo kumapanunutin nita, Rebecca? Awan gayam. Anya ka di tinadnadlaw mo king kuana. Awan ka di tinaibagbaga king kano niya ti sakit na. Awan mo tinaibagbaga na. Nadlay ko wala nga masansan nga galan na ti panagsakit ni ulo na. Oh, makaputin, Jeremy. Diyos ko. Isagani. Rebecca. Agyabang kami tinakapot kan, Jeremy. Anya tinapasamak king ka? Sandag apakadanagan. Naipudnom ka din ti palagayat mo kina Rebecca. Isagani. Ha? Jeremy? Apay ka di akas tamat ng tinamdamagan. Jeremy, masyan ka kumakanya. Agring ka. Anya nga tangag paiso tinapasamak ni Jeremy. Kung nati doktor anang taming kingkwana. Adalan da kano ti kasasan. Ngam kasanon no saan ang makapuot. Saan mo kumapanunutan na tarbi ka? Anya ka di tinadnadlaw mo kingkwana. Awang ka dit na ibagbagana king ka. Asakit na. Awan tinaibagbagana. Ngam, nadlaw ko masansan nga agalan na ti panagsakit ti ulo na. Makaputin ni Jeremy. Diyos
Diyos ko, agyaman naglaunay. Jeremy, Isagani. Rebecca. oh, Jeremy. agyamang kami tinakapot ka na. Anya talaga tinapasamakin ka. Saan ta apakadanagan? Naipod ka din. Di ba nagayat mo? Ini Rebecca. Ah. Isagani. Ha, Jeremy, Jeremy. apay ka di aday dati damdamagam. Na. Sana ko nagaya. Pagkawanan na. No'y talaga. Ipod no kinarda ito Rebecca. Tantaning tibiak ko. Anya? At dasakit ko akan sir. Idiota. Ha, Saan? Jeremy. Saan po na dahi Jeremy? Saan ka matay? Ayayatan ka launay. Sa guyap-guyap. Ha, Saan ka nga kidam, Jeremy? Saan? Diyan kayo na panawan nag. Palubusan na ko mga kinalahan. ha, Napanog ako. ha. Diya akong kabaalan. Tisa. Amarigrid na. Jeremy, apay kayo talaga ipudnom na ita kanya. Rebecca, sumartan ka ng sangit. Madudog mo tirik na ka. Pag-asim, Jeremy. Pag-asim. Dayta, natulog lang ni Jeremy. Sumartan ka. Masapol nga kinana. Agkararagta si papasnak. Sapay lakpa, tamis palmat lang kagayam ko. Iti sakit na. Di ako natupulan tiriknak, mama. Naipodnok tiriknak ka ni Rebecca. Saan ka kadiya makonsensya? Ginundawayam ti panagtalat ni Rebecca kan ka. Kaayan-ayat ti nasingadagayam mo. Kan, nairanranapay nga. Mama, nasakta naklaunay iti sa napanang tungpal ni Mildred iti Karina. Kat nakiasawa iti sa bali. Ngam, saan ka nagsangit? Ngam, iti tayo akong taway. Yak malaptan, tiriknak. Makasangit ak iti pandakamok. Amabilbilangan ti aldaw, apa nagbiag ti kayam ko. Uray, siyak. Oh, Makasangit ha kisagari. Apay ani Jeremy pa'y ti kinaptan tinadagsan na sakit. Nakasaksakit. nasakit. Timawanan iti kain ayat. Ngem nasasaam, timawanan iti nasinged agayam. Jeremy. At ako mapsot ibagi. Makakit kita kadagatiluam, Rebecca. Sana kumaasangitan. Kaya't mo kadi, apo mo sayak alumtaang tikararwak. Gasim. Saan ka kumagsuy ti kasta? Ay ayatan ka launay. Dakdakgal paingam itibagi. Di pa nakayat ko ka, Rebecca.
Ngam naikariasan asya. Di mandatagin ka iti altar. Adadama na doktirik na kitigas tayo ibagpagam. Dumag ka kanya. Iti pala anudlaw ko. Ay ayatan na ka ni Isagan. Nakasano panang ipatag na kini Mildred. Amok nga at dapay nga ipatag na ka. Jeremy! Nangagkuti pa nagasong ni Jeremy. Iti dede paragsarita mi iti telepono na na Barbara. Gayam? Ada kinid daw na kanyak nana. Urnong sagkano ti parikot mi kini Alphon. Diyak kano panunutan ti makisinakin ko ana. Ipaay ko kanong tiwaya-waya ni Isagani nga gayat iti sabali a babae. Anya? Diyak pag-arop. Akin daw gayam tinandanin pumusay tinasigpat na tao aming pinsaan na nalipatik ni Isagani. Natalok nga gayat ni Jeremy. Kaya't nasakpay a pumusay. Kaya't nangagragsak ti kaayan-ayat na iti sabali a lalaki. Kaya't yung sawan ni Rebecca. Ni Rebecca. Oh. Girl, I need you. I need your love. Kulak no saan ko nakabaalan. Napigsak pa'y lagayang. Nalabit ang maudin da ito'y ngayay ko dito'y. Na isang sangayin ka unaya kayam. Jeremy. Isagani. Lalaki ak. Kebjak balap danti panagarubos tilwak. Napatag ka unay kanya. Idi mariknak asan ako nagbayag. Kinitaw ko kini Rebecca. Akaduan na nagbakasyon. Gapot kayat ko agin na si dag kayo. Wala. Mawatang di amin. Pakawanan ako ma. Awan ti basol mo. Karabangan nyo kay ni Rebecca ti agragsak. No pa'y jakton maimatangan. Si isa makto iti pan nakauyos ti mauding angas ko. Kaputamok nga agragsak to ni Rebecca iti sidong mo. Saan akin nabaalan ti bagik, tinagbiyahe dito'y Manila. Binaybayan ko man dagiti dadakkal ko, mapugsat ti angas ko iti probensya. Agpada kami amang ipatpatag unay kan ka, Jeremy. Kaya't ni agbiag ka pa itinapaot. Kaya't ni mamang mo, apaagasan na ka iti Amerika. Nakapsutaklaw na yan, Rebecca. Yakon kabalan pa Jeremy, kaya't ko lumaban ka.
Para kanya. Masyan ka kumakanyak. Matukan aklaunay. Kaya't kunti aginanapay. Saan nakatingayayatan? Ay ayatan kaunay. Ngam naikari asaan tang agkagasat. Nalpasan nakapagsarita kami ginisagani. Pangasim. Saan ko mga ipalikastay ka? Iulok. Nasakit launay. Tiyakon kabalan pa. Jeremy! Jeremy! Nurse! Doktor! Kunti matay. Jeremy! Diyos ko. Iawat kunti kararawak ka na kayo. Sige, harap ko po na, Jeremy. Harap ko po na. Diyos ko. Kastuunay na pa nagkalimtusan ni Jeremy. Marikot lang po na yan. Mga no saan mo na maabutan na si bibiyag ni Jeremy. Kasta unay asangit ni Rebecca itay nagsarita kami iti telepono nga agrigrig at tigayom mo. Dahil baga, sana siyak tinakasalita na. Amang nandiyak na lapdan na katilwak. No kas pangarigan lang. Awagan nakto. Awagan nakto. Ta sumaruno ak ije syudad. Uwan, mama. Maalakit din anak ko. Ay, imay nagbakasyon ni Jeremy. Nga mabilbilang matgaya man ti aldaw o panagbiag na. Day hawak ti kinatangkan tinakam na. Saan nang impadlaw nga nadagsa na sakit na. Oh. Di gayam nagbakada, nagbakasyon yi Amerika. Napan gayam nagpakas. Ngam, tinaningan ng dagiti doktor ti biag na. Saan mo na nakamakampay ni Jeremy sa gani? Pinanawan na tayon. Dadya gaya man tinauti. Apa nagsarita mi ti kayo ko. Diyos, tumuyok ka, Jeremy. Sapay ko ma. Tagi na nati kararuam, itinagkaisabiyak. Nagsam. Namalagip ko dagiti nakaragrag sa kakanitumi. Natama tutugtirik. Nasingpat. Man nakawat ni Jeremy. Sayang ama po kao ti may sagayam. At asikin ko na, Rebecca. Naku na ni mami na. At akano na sukainan da asurat iti pandag tipungan na. Sakay sa asurat ti agpay kadata. Kasaritak ni mami na. Kandagiti kakapsan na. Tuan niya ti plano na sakpay. Nga awagak ni mama. Kalkalpas mila nga nagsarita kani isagani ti telepono. Awanan ni Jeremy. Saan nagaya man analasat ti sakit na? Kasta unay kanwa sangit ni Rebecca. Anak ay imatang iti panagrigrigat ni Jeremy sakbay apimusay. Kaasimat. Naawanan iti napudno amang ipagpatag. Uray iti maudi nga angas ni Jeremy.
Nagtali na at tinapod nung ayan ayat da. Sana na matuloy ti panagluwas ko ama pa ni Manila. Yawid na kano ti bangkay ni Jeremy. Kinid daw na, asakbay ang nagsatan adito'y probinsya amay tabon. Mao din ton arabi ni Jeremy. Kasadyak palang mamati amay san abangkay. Tinasingad agayam ko. At agayang pagpatingkan ti amin akin naraksak. Kung kaya ma. Diyak pa'y napasa ti surat ni Jeremy kanya. Reka. Dati bursak. Dear Isagani. Malaksid kini Rebecca, ganti pamilya. Sikal ti kapatgan at tao iti biyag ko, Isagani. Awan pang isukatak iti nasingad a panaggayam ta. Uray kumakayat ko anapapaot pa iti panaglangan ta. Nalabit, dahil ti tinaikari agasat ko. Umis-isa maktunggal malagip ko, ti panakadlaw ko, ti panaggustong kini Rebecca. Saan ka nagbidot, Isagani? Tarigagayak, tiragsakyo. Jeremy. Awan ton ti masaraka kakasking ka. Agtalinad kanto di pusok kas na isang sangayan agayam. Jeremy, ay ayatan ikaw na. Saan ka to malipatan? Agtalinad kanto dito'y pusok. Makipagrik na ka. Agyaman aklaw na Isagani. Saan nakabinaybayan kabayatan ti panagladladingit ko iti papusay ni Jeremy. Pagawit na yan. Itay pa yan nakapanaw ti pamilya ni Jeremy. Kasla makadudto doon. Kaya't ko nga ipapasapuy-puyaan kitanam na. Dito yan ti mahudi. Katulitag. Agyaman akmanan ni Sakay. Maudi? Anya ti kahit mga asawan? Tapno na darnara sa makalipatak. Kaya't ko ti agawad iti lugar medyo Mindanao. Ang mga no iti ito niya agtrabaho. Madayo ka. Isagani. Nagmalin ka matapas sa titipiyag ko. Kanayo nagtuwa sila lagipkan ka. Narabihanak mo na nakisarsarita iti pamilya Daddy Jeremy, Mama. Simang pudda ka na iti parbangon. Nagbakasyon na. Tapno ilagip dati makatawanan nga ipupusay, Daddy Gayem ko. Kitam lang agpaiso.
Saan na maminano ti panaglabas ti aldaw? May sa atawan kaya man nga awan iti biyag tayo day di Jeremy. Nasdaw da. Tanadalos ken na pinturan ti tanam da. Wino pansyon na. Diyak ngamin pinaybayan ti tanam ti gayem ko. Uray pimusa yan ti gayem mo, isagani. Wen, mama. Tunggal sa rungkarak ti tanam na. Kasarsaritak. Akaslakas ang sangok. Malagip ko gayam. Saan nga tang agawid ni Rebecca? Dahil tatiyak ka mo. Saan kumatin na dinamag? Manipod na pa ni Mindanao. Awanan damag ko kingkwana. May san atawan ti limabas. Nakailiw-liwag matngatan. Narigat ang malipatan ti patpatgan. Unay, mama. Kasla ka ni Mildred? Saan ko na nalaglagip ni Mildred? Namimpinsanan alinipat ko. Gapodeta. Iti panagayat ko kay ni Rebecca. Kunak no sandak ang mabigbigitayan, Nana Barbara. Kumusta kayon? Ay, nasayat la tamat balasang ko. Ay, nasayat man ta nakabakasyon ka. Idi kumapay nga agbakasyonak. Masaksakit dagiti dadapkal ko. At masapo la makita kita. Naimbak ta pinanubusan nak ni Alfon. Kakuyog mo ka di asimmangpat? Saan, Nana? Naisagahan gayam? Nagluwas idi kanikatlong aldaw. Amang ano nakadano na ni Jade Davao a lugar da Rebecca? Anya? At dagaya mi Jade Davao ni Rebecca? Danda ni makatawan na ni Jay. Manipod pimusay day di Jeremy. Nagawid iti lugar dagiti dadakkel na. Kas dagaya. O sige pa'y balasang ko. Panawan ka pa'y. Kamaudyanan na. Nagkita damatlangan, Rebecca. At dapi mintas ka. Isa gani. Diyak mam naman day to eh. Sabay la kumata na kailuliwag kan. Tapno ulitak ng epeksa ti panakat kuking ka. Ken, makaikod din kamatan. Saan mo gaya manalipatan ti karim kini Jeremy? Saan lang agapoy ti karik king kwa na, ti kadak. Iti payagayan na et kayo. Rimusingin da ito'y apanagayat ko king ka. Aging kaita. At dapay laang da ito'y a paintings. Taptapukan pa higit din. Dandanin agsubli ni Mildred i Hawaii. Awan patlaangan ni Sagani. Anya nga tatip binanag ti panagpasyar na ka ni Rebecca. Mailiwak matan ang makakita ka ni Rebecca. Nasingpat kan manakman a babae. Talaga siya kipagpayan day ti paintings mo niya. Noon lakom kumaday ito'y, nanginalakit di ti bayad na. Napatpati ka kanya, Rebecca. Balagip ko'y ti damok ang nakita ka, isa gani. Nagtibayo ah. Gayam, nagrosing nga dakos ti panagayat ko kan ka. Nalimod na naging neta. Itilaksid nga agpada, nga dakay na ita. Malaglagip ko lata ni Jeremy.
Saan ako niyang sangit? Agyaman nagtiti tagapukan ko na, naya sidagakan ka. Naragsakak ka dagiti apa nagkuykuyog ta. Numabalin. Santa kuman apagbayakan. Agkasasta kuman. Iskan. Oh, kunak manusan kang agsangit. Kasangit ak gapo iti ragsak ko. Gapo tadimtan ka iti biyag ko sa gani. Ay ayatan ka launay. Sikati ka ipapanandag iti tagtakainap ko. Ay ayatin ka. Analablabos pa ingam ti bagi. Girl, I need you. I need your love.